Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, mông anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, ƀing djuai hrĕt. Yua anŭn ră anai ta ƀuh, anih djăp tring, djăp anih anai lĕ kơ ană ƀôn sang ta lu tơlơi kơƀah. Hiư̆m pă tơlơi kơƀah, tơlơi kơƀah ră anai ta ƀuh anai tui kâo hmâo lăng hăng anih, ñu iâu an ninh trật tự anŭn lĕ, anai lĕ arăng kiăng hmâo phung, hmâo djuai. Yua anŭn kơ ană ƀôn sang ta ră anai ñit ñu anih, gah anai lĕ gah Bahnar, ƀôdah gah tring Plơku, anai lĕ lu met wa ayŏng adơi ta ƀu hmâo yua phung ôh đa. Yua hơget lĕ ƀu hmâo yua phung lĕ, yua abih bang tơlơi anai lĕ yua dah kơ abih bang kiaŏ hăng tơlơi Yuan lĕ, hăng tơlơi ƀing Yuan plư. Yua anŭn ñit ñu anai rơnŭk, tơlơi rơnŭk Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih. Ƀing ñu plŏk hĭ ană ƀôn sang ta ƀu brơi hmâo phung ôh. Laih dơ̆ng tơlơi phiăn tơ ñu kơnơ̆ng djă sa tơlơi phiăn tơ yơh. Anŭn kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai ƀing mơnuih A Lưới anai, ƀing dân tộc Hre, ƀing lu kơ ană Jrai ƀôn sang ta pơkŏn lĕ ƀu hmâo phung ôh ayŏng adơi. Tơlơi anŭn yơh, ƀu hmâo phung yơh, arăng tơ mă bruă anai lĕ ñu lĕ yŭng tơ anŭn yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp lĕ tơdah ta ƀu thâo hmâo plih ôh phung. Ta hmâo mơnuih hmâo phung kơnơ̆ng djuai ta pô ôh. Yua anŭn ñu plư kơ mŭt kơ tơpul tơ ñu yơh. Samơ̆ tơdah kiăng mŭt tơpul kơ ñu tơ mơ̆n. Samơ̆ abih bang bruă pơhơdră Yuan ƀu pia anŭn phong tục tập quán anŭn, tơlơi hơdip mơsĕ kơ ană ƀôn sang ta kơ ñu kăn tui. Yua anŭn, mơnuih ta hơdip lŏn ala anŭn met wa, kơ ană čư̆ čan ta. Dram gơnam, rơdêh dâo gơ̆ hmâo sô̆. Mơnuih kơ hmâo anăn, čim brĭm kơ hmâo tơpul. Dram kơ hmâo găp kơ mơ̆. Yua hơget lĕ ană mơnuih ta lĕ hơdip ala anai ƀu kiăng phung ôh đa. Đa hmâo phung, đa lĕ dŏ dăng phung lĕ. Anŭn ta pơmĭn tơlơi anai lĕ yua hơget Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta kiăng hmâo tơpul. Ñu hmâo čim ču, hmâo čim kô̆, lu tơpul anai tơpul adih. Yua hơget lĕ? Yua anŭn. Pơ ta ană mơnuih ta lĕ ƀu kiăng ôh dŏ lŭk pŏk tơ mơ̆. Jing tơlơi anŭn jing soh tơlơi phiăn kơ ană mơnuih kơ ta pô. Anŭn tơlơi anai kơ tơlơi kơtŭm klŭm kâo kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê, kơ ană bruă anai lĕ jing hăng pơdơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê, hăng kơ anŭn truh kơ lŏn čar kơ ană mơ̆ng tơña Dêga ta mơ̆. Yua anŭn rĭm hrơi mông kơmơi pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê anai kiăng ƀôn sang ta ƀuh. Anŭn anai tui kơ ƀuh kơ met wa ta, wơ̆t anih dŏ čar tač rơngiao dih, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla ta anŭn dŏ anih lŏn tơpơngư. Hiư̆m pă lĕ? Đa kơsor, sa kơsor tăm yơh. Đa rơmah, sa rơmah tăm yơh. Ơi ñu rơmah, amĭ ñu rơmah mơ̆n. Ơi ñu kơsor, amĭ ñu kơsor mơ̆n. Ama ñu mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ta khŏm plih. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm hmâo phung. Pă ta nao, pă ta dŏ, ta khŏm hmâo anăn ta pô mơ̆n. Yua anŭn kah arăng thâo djru, anŭn kah ta thâo hmâo khua wai lăng kơ ană ƀôn sang, kiă kriê kơ lŏn ala, plơi pla kơ ta pô. Tơdah ta hơdip ta ƀu thâo kô̆, ta ƀu thâo kô̆ ôh, yua anŭn tơlơi dleh dlan. Yua anŭn. Sa dơ̆ng, laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta kar kaĭ mơ̆ dŏ čar Mi mơ̆ng anai pơ anăp wơ̆t ta phung, ană ƀôn sang, ană čar kơmar ta dŏ lŏn tơpơngư ta dih. Hơnai lĕ đa kiăng kiaŏ tui kơnung Yuan yơh. Laih dơ̆ng, đa mă kơnung ama đa, đa lui hĭ kơnung amĭ. Pơ tơdah tui ayŏng adơi đa dŏ čar Mi dih. Kiaŏ tui tơlơi phiăn, đa kiaŏ đa lui hĭ kơnung amĭ mă kơnung tơlơi ama ñu yơh. Ñu kiaŏ tui khoa học nghiên cứu lĕ kiaŏ tui yen ñu mă tơdrah ñu lĕ. Pơ yua hơget lĕ? Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ană mơnuih ta lĕ. Hmâo Yuan, hmâo Jrai. Anai yơh, hmâo Mi, hmâo Prăng, ñu pha ra, pha ra. Hăng tơlơi hơdip. Pơ mơnuih ƀôn sang ta lĕ, ană čar kơmar ta lĕ. Đah rơkơi. Lui amĭ, lui ama, kiaŏ tui kơ mô̆ anai yơh. Kiaŏ tui kơ bơnai, dŏ sang ană bơnai yơh. Djai hơdip hăng ană bơnai ta yơh. Pơ ƀing Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu ƀu djơ̆ tui hăng kơnuih kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yuan lĕ. Đah bơnai kiaŏ tui kơ đah rơkơi. Kiaŏ tui hơdip sang đah rơkơi anai yơh. Tui anŭn tơlơi hơdip Yuan. Yua tui anŭn ta lăng lĕ rơnŭk mơ̆ng đưm mơ̆ng kiaŏ tui boh pơhiăp Ơi Adai ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Boh pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă rĭm čô ta ƀuh kơ tơlơi anai. Đah rơkơi lui amĭ ama. Kiaŏ tui kơ bơnai. Pơ ta lĕ anŭn ta kiăng kiaŏ ta plih hĭ kơnuih ta anai hiư̆m pă. Djơ̆ mơ̆ hă, ta kiaŏ rŭng tơlơi phiăn ta. Djơ̆ mơ̆ tui boh pơhiăp Ơi Adai ñu pơtrŭn kơ ta. Mơsĕ tui anŭn, tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ, tơlơi ană ƀôn sang ta brơi ta thâo mưn. Ta thâo răng, tơlơi ta thâo hrăm kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Anŭn tơlơi hơdip, tơlơi phiăn ta pô anai yơh, jing atur kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Tơlơi hơdip kơ ană čư̆ čan ta. Tơdah tơlơi hơdip kơ ta lĕ ƀu thâo, ta ƀuh lĕ pô dih kiaŏ pô dih. Ta nao pơ Mi tui hĭ tơlơi phiăn Mi. Ta nao pơ Prăng tui hĭ tơlơi phiăn Prăng. Pơ phong tục tập quán tơlơi phiăn ta pô kơ pă lĕ. Yua anŭn tơlơi hơdip ta anŭn arăng yap ta lĕ jing mơnuih thâo mơ̆ phŭn khao. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ, tŭm klôm hơnai lĕ tui kơ anih, ñu iâu dân tộc Hre, dân tộc A Lưới. Hơnai lĕ lu mơta ta ƀuh hơnai lĕ. Tui duah kơnung, tui duah phung djuai. Kiăng hmâo kơnung, hmâo phung djuai mơ̆n. Yuan anŭn arăng mă bruă rĭm anih hơnai lĕ ƀing Yuan ñu plư hơnai lĕ đa ñu mă nao kơnung nao ñŭt ñu hơnai ƀing mơnuih ñu iâu lĕ A Lưới lĕ ñu lĕ ñu mă phung hơnai lĕ. Phung Hô đa. Đa lĕ phung anŭn Đại đa. Đa kơnung đa lĕ anŭn Diệm đa. Lu yơh ñu mă, yua mă kơnung anŭn, gơ̆ hmâo kơnung ôh jing. Abih bang kơnung gơ̆ hmâo, ƀu djơ̆ ƀu hmâo, ơi yă gơ̆ săm kơnuk kơna Yuan anŭn lĕ ñu trŭn. Ñu blŭk tơlŭk hĭ abih. Ñu ƀu brơi ta dŏ ƀĭt ôh, ñu dŏ pơdih ƀiă, dŏ pơdih ƀiă. Ih ƀuh čơrê ta. Yuan anŭn mă tơlơi anŭn yơh, ta rơngot hning pơmă. Tơdah ta ƀu thâo plih ôh. Tơdah ƀu thâo pơmĭn glaĭ phŭn akha, ơi yă, mơ̆ng đưm đă rơhlâo sĭt nik ta ƀu dưi wai lăng lŏn ala kơ ta pô ôh mơ̆ng lĕ anăp. Yua dah hlâo arăng kiăng brơi, kiă kriê lŏn ala rơma boh kwar tơpơngư tơdih. Ta khŏm thâo krăn phŭn akha kơ ta pô. Ta thâo krăn kơnung djuai ơi yă. Ta thâo krăn kơ phung găp kơ abih bang. Ta ƀu djơ̆ ôh ta lĕ anŭn, ta mă sa phung sa anăn sa anŭn. Đa lĕ lui hĭ kơnung tui hơnai anih lŏn čar tơpơngư tơdih anai. Đa pơhrăm ană đa tơlơi Yuan čoi hơnai. Ƀu kiăng hrăm tah tơlơi Jrai. Pơ ta mơnuih Jrai ta hrăm tơlơi Yuan, pơ tơlơi Jrai ta kơ̆t ta jing, ta mơnuih Jrai lĕ ta lui hĭ tơlơi Jrai ta. Đa lĕ răk tơlơi Jrai kăn thâo lĕ mơ̆. Dŏng thâo tơlơi Yuan yơh, adoh lĕ adoh kar kaĭ, adoh nao kơ tơlơi Yuan yơh, wơr bĭt abih kơ tơlơi Jrai ta. Sa. Dua, kơ tơlơi puă, tơlơi ruă ruê, nao, ta đa lĕ lui hĭ, tơlơi nao hrăm hră anŭn, lĕ nao hŏk tui đa. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp ta hmâo laih, ta pơplŭk ta pô, pơblŏm hĭ ta pô mơ̆n. Pơ ta đa lĕ nao gum gôp thơ, nao črông sai ta lĕ nao họp dơ̆ng. Anŭn tơlơi anŭn mơ̆ng anai ta khŏm hmâo kơ tơlơi tư điển ta pô mơ̆n. Hăng tơlơi mă bruă, pô kơnưl kơ djă bruă, arăng kiăng tơm tiăp kơ triă kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua ta ƀuh lu mơta hơnai ană ƀôn sang ta hơnai dŏ rual hơnai. Anŭn ta tŏng ten, abih bang mơ̆ng bruă anet, ta či dưi kơ djă bruă prŏng. Ta bruă anet ih ƀu dưi plih ôh. Bruă prŏng ih ƀu dưi ngă sa mơta lĕ. Sa, dua lĕ hăng tơlơi khăp, hăng tơlơi gum gôp anai lĕ. Sang anŏ ta ka ƀu thâo kiăng ôh. Hiư̆m pă lĕ ta dưi git gai mơnuih mơkăn lĕ. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi pơtă anai, tơlơi ruă ruê, Dega News anai lĕ kơ brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Rĭm hrơi mông, mơi thâo đĭ, rĭm hrơi mông, mơi pơdah đĭ, hơnai lĕ lu tơlơi pơhing brâo brâo lĕ, ta ƀuh hơnai mơi hŏk mơak. Ayŏng adơi mơi dŏ čar Thái anai lĕ, ñu iâu ƀing Bahnar hmâo mơ̆n, tơlơi pơhing, pơdah đĭ rĭm hrơi mông mơ̆n. Lĕ gah kơ Čư̆ Sê Hơpông hmâo mơ̆n, lĕ gah Dak Lak News hmâo mơ̆n, lĕ Dega News, Jrai News Free hmâo mơ̆n, abih bang hmâo tŭm tơpul laih, pơdah đĭ. Tar ƀar mơnuih lŏn ala ta kiăng ta ƀuh klă. Kơ tơlơi anai. Tơlơi anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi pơprai, tơlơi anai kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ƀôn sang ta thâo hơdơr glaĭ, tơlơi Bahnar ñu hmâo anai mơi ră anai lĕ, tơpul ta ră anai dŏ kơƀah anai lĕ ƀing mơnuih Kơho ka hmâo ayŏng adơi. Mơnuih Kơho, mơnuih Bơnông ka hmâo, dua bit ka hmâo ôh. Tơ ƀing Bahnar hmâo laih, anŭn ta hŏk mơak, ayŏng adơi ta tŭ mă bruă hơnai ta djru pơdah đĭ, hăng tơlơi asăp kơđung brŭ anai, rĭm rit mông. Tơlơi Yuan ngă sat, tơlơi Yuan mă lŏn ala, tơlơi Yuan čăm piêng, tơlơi ƀing Yuan mă krư̆, lĕ đuaĭ čar tih, đuaĭ čar đeh. Lĕ ană ƀôn sang ta hơnai lĕ lŏn ala, hmâo pơdai, lĕ wơ̆t čư̆ čan, hơnai ñu kiaŏ puh đuaĭ, lĕ thu hĭ mơnơ̆ng mơnuă kơ, lĕ mă dram gơnam prơi tơi kơ ruai hrơi tơm brơi, kơ anih huyện Ia Grai, lĕ kơ anih kơ plơi Čan dih. Mă lŏn ala tơ gơ̆, lĕ thu ƀing kơ, ƀing reo gơ̆, ƀing thŏng rơbŏk gơ̆. Lĕ hma anai ƀu djơ̆ phrâo anai, hma kơ ngă sui 3 thŭn anai laih. Phŭn đao kơ tlông laih, ñu drôm abih mơ̆n. Yua anŭn ñu mă bruă jing ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ană mơnuih kiăng ôh. Yua anŭn ană mơnuih ană ƀôn sang ta anai hơdip lĕ, hơdip ƀu djơ̆ hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mơnia ôh. Ta hơdip, hơdip mơ̆ng tơlơi ngă hma pơdai, ta hmâo lŏn kơ ta thâo hơdip, tơdah ta hmâo lŏn, ta hmâo tơlơi hơdip ôh ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai mơi pơdah đĭ kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta rĭm tơpul, rĭm anih. Brơi ta thâo hrăm glaĭ, brơi ta thâo hơdơr, brơi ta ƀuh klă kơ phŭn kha, ơi yă plơi pla kơ ta pô, ta đăm mŭt tơpul hăng Yuan kiă kriê ôh. Ră anai Yuan ñu lăng ta ƀu djơ̆ sang anŏ plơi pla kơ ñu pô. Ñu lăng ta mơsĕ ayăt rŏh tơ ñu pô, rĭm mơnit mông ñu kiăng pơdjai kơ ih. Samơ̆ lĕ tơdah ñu pơdjai, ñu huĭ ñu soh tơlơi phiăn quốc tế đôč. Riêng kơ ta ană ƀôn sang ta ñu ƀu huĭ sa mơta lĕ kơ tui hluai ñu kiăng ngă. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi, hmâo mơnit mông kơ mơi ruă ruê lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Dega News. Kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh tui. Tơlơi plih tui kơ mơnăn sua, lĕ ta ka hmâo phung, ta khŏm hmâo tui duah, ta kra phung, kơnung djuai, ơi yă ta. Kơ̆t mơ̆ng anai pơtlon ñu ƀu djơ̆ ta pơdơi hĭ, mơ̆ng anai pơanăp ta mă tơlơi plih anŭn lĕ, ta kiăng mă kơ djơ̆ lĕ tui gru đăp. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla khăp yơh, bơni pơpă.